إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вовшийн пайденна хилла долуш долу хӀума хьаха а деш, цунах пайда оьцуш тӀаьхьа долучарех дойла вай. Дала а ша вайна нехь дина хилла долуш долу хӀуманна букъ тухуш гена долучарех а дойла вай. Вайна массарна а хаьа, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца вай ийман диллина охӀла ду, вай деллачул тӀаьхьа ден дийр дуй хаьа вайна, цунах тешаш ду вай. Ден динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьесап хир дуй хаьа вайна, терза хир дуй хаьа вайна, ялсаманин жоьжахати тӀе юй хаьа вайна. Тахана вай коьрте хӀотталуш долу суьрта царний, хьуна АллахӀ Дала терза дӀа а хӀоттийна, иза терзан тӀехь хьан Ӏамал-Ӏибадат оза а оьзна, хьан диканаш совдовлахь, хьо ялсамане вохуьйтур волуш, хьан вонаш совдовлахь, хьо жоьжахати тӀе вохуьйтур волуш хьал дуй хаьа вайна. И тахана вай хьекъало и къобал а дина, вай тӀе а эцна, вай и тӀеэцна хилча, вай некъ беш шенахь, вай аса терзан тӀехь вайна пайденна хилла долуш долу хӀуманна тӀехь вай къахьоьгуш ца хилча, тӀаккха вай хьекъал долуш дерш ца хуьлу. Хьекъал долуш верг ву, хьекъал доцург ву. Хьекъал доцучунах вай дукхахьолехь Ӏовдал олу. Хьайн дегӀан зен хилла долуш долу хӀума деш хилла волуш волу стаг вай даима Ӏовдал олуш ду. Шен дегӀан зе деш. Нахана хилийла, шен зе деш волу стаг Ӏовдал олу. ХӀунда аьлча лартӀахь дац вай деш дерг. Цундела стаг, хӀора стаг ша-ша самавала везаш ву, хӀора стаг ша-ша хьажа везаш ву, ша лелош дерг хӀун ду теша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа доцца хьадис далор ду вай оцу хьадисан гондахь. Вай цуьнга дика кхета а кхетахь оцу хьадисех, вай цуьнан дика ойла а яхь, оцо бохург вай хьа а эцахь, тӀаккха баккъала вай оцу къаналлаш къематдийнахь динахь терзан тӀехь дика Ӏамал-Ӏибадатех дагӀа а дог хир ду вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: سددوا وقاربوا وأبشروا. Аша вон хӀума лела ма дойла, дика хӀума леладойла аша. Пайденна хилла долуш долу хӀума леладойла аша, Дала, Дела реза вара тӀехь. И шаьш пайденна хилла долуш долу, лелош долу хӀуманна тӀехь и кхачам болуш леладеш ву карах ца далахь, дуьззина и леладеш ву карах ца далахь, пайхамарш санна, эвлаяаш санна, цхьа ду гуттар а супа диканех санна карах ца далахь, гергале хилийла шу боху. Цунах тера лелаш хилийла шу, и кхачам болуш дан гӀерташ, цуьнан герга ван гӀерташ деш хуьлийла шу аьлла вайга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وأبشروا, тӀаккха кхаъ бу шуна аьлла. Нагахь санна оцу кепара вай вонах дӀахьовза Ӏалашо а йолуш, диканах кхача Ӏалашо а йолуш, и вай деш хилла йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат, делахь хӀара юьззина ял йолуш муха хир яра теша аьлла, вай цуьнца бала а болуш, и юьззина ял лууш вай къахьоьгуш далахь, тӀаккха вай герга мукъане кхочур ду. И герга хуьлуш долчарех вай хуьлуш хилча, тӀаккха вайна кхаъ бу. ТӀаккха вайна кхаъ бу. Тахана Ӏамал-Ӏибадат лерина дан, Ӏамал-Ӏибадат герга ваха гӀерташ, дика кхачам болуш и дан хӀун дан дезаш ду? Цкъа хьалха и Ӏамал-Ӏибадатца бала хила безаш бу. И Ӏамал-Ӏибадат муха йо хаа дезаш ду, и Ӏамо дезаш ду. И Ӏеманчул тӀаьхьа оцу Ӏамал-Ӏибадатана а хьо цуьнан хуьлуш йолу йоле сатийса дезаш ву хьо. Цу хьокъехь хӀун аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хӀун аьлла? ХӀунда аьлча массо а стаг цхьа луш йолу хӀуманна тӀехь болх беш ву. Вай дерриге а ялсамане яккха гӀерташ ма ду. Тахана вай хӀоккхул иццал ял ю аьлча, вай и хӀума дан ма до вай. ХӀоккхул ял ю хьуна, иццал ял ю хьуна аьлча, делахь, и-м ца дойла яц олий, и Ӏамал-Ӏибадат до вай. Цундела и луш йолу хӀума вайна пайденна ю, вайна еза а еза иза. И яккха гӀерта дезаш ду вай, къаьсттина эхартахь вайна пайденна хила йолуш йолу хӀума. Цундела хьайна Дала и Ӏамал-Ӏибадат йича лур хир йолуш йолу йоле, и хӀун ю хаа дезаш ду хьуна. И йоле сатуьйсуш хила везаш ву хьо. И ял хьан Дала лур яцара теша аьлла, цуьнан кӀелхиъ хила везаш ву хьо. И хьайна хилийтийта, и нийса гӀерташ къахьега дезаш ву хьо. Ай, хьо бала а кхаьчча, айхьа еш хир йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадатан тӀаьхьа ваьлла лела везаш. Цул тӀаьхьа боху, я ма езара Ӏамал-Ӏибадат е, я ма езара Ӏамал-Ӏибадат е карах ца далахь, герга хӀуъне хилахь, цунах тера лелаш верг хӀуъне хилахь аьлла, пайхамар аьллачул тӀаьхьа, Цул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنه لن يدخل الجنة أحدا عمله». Шуна хаийла, боху пайхамар, аша еш йолу Ӏамал-Ӏибадат шу цхьа а ялсамани чу вохуьйтур вац шуна боху. Оппа, хӀинца хӀокхахь мел цецвала хӀума ду хӀара. Вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадато цхьаьллиг цхьаъ ялсамани чу вохуьйтур вац аьлча. ХӀокху е боху вайга Ӏамал-Ӏибадат, леррина е боху вайга Ӏамал-Ӏибадат. Амма аша еш йолу Ӏамал-Ӏибадат шу цхьа а ялсамани чу вохуьйтур вац хьуна боху. Цул тӀаьхьа сахьабаш, иза белхахь шаьш цецбовлуш хиларх терра, оцу сахьабаша хаьттина, قالوا, цара элира: «ولا أنت يا رسول الله», хӀай Делан элча, хьо вохуьйтур вац, цхьа а вохуьйтур вац цо аьлча, хьо вохуьйтур вац, уггар гӀолийниг и волу дера. Айхьа еш йолу Ӏамал-Ӏибадат царна ялсамани чу хьо вохуьйтур вац Дала аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «ولا أنا», ша вохуьйтур вац аьлла. Шен Ӏамал-Ӏибадат царна, ша йина йолу Ӏамал-Ӏибадат царна ялсамани шега яккхалур йолуш яц, «إلا أن يتغمدني الله منه برحمته». Ша еш хир йолуш Ӏамал-Ӏибадатехь Делан къинхетам хьаьрчий бен, тӀаккха бен ша гӀур вац аьлла. ХӀокху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадат ялсамани яккха кхачам бац. Вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадатехь Делан къинхетам хьаьрчий, тӀаккха и Ӏамал-Ӏибадат карор йолуш ю. И Делан къинхетам цунах хьаьрчахь. И Делан къинхетам вай еш йолчу Ӏамал-Ӏибадатехь маца хьаьрчар болуш бу? Вай леррина лелаш хилча. Вай иза Ӏамалца бала а болуш, и къобал хир яц те аьлла, цу тӀехь вай къахьоьгуш хилча, тӀаккха хьаьрчар болуш бу цунах къинхетам. Вайна ваьшна хаьа, вай доӀа дечу хенахь, вай гӀучӀ бечу хенахь, вай ламаз дечу хенахь, вай гӀучӀ бечу хенахь, вай тӀехула пашол Ӏибадат дечу хенахь, вай ма ду и деш деш, вайна хаа ма хаьа. Вай цӀаца дукха леррина дӀа а хӀоттий, дукха леррина Ӏибадат до вай. Амма бакъду, карах ца догӀу вай даима оцу кепара леррина Ӏибадат дан, оцу кепара паргӀат Ӏибадат дан, оцу кепара дог-ойла Деле кховда а йина а, даггара Ӏибадат дан карах ца долу вай. ШайтӀа ду вайна тӀаьхьадаьлла езаш, оцу шайтӀано эгӀадо вай, тиладо вай. ХӀокху дуьненан белхашкахь массо а хӀуманна тӀехь са акха а долий, вай иза Ӏамал-Ӏибадат тӀера дӀахьийзош ду. Цу тӀера вай дӀахьийзадан болх бо шайтӀе. Цо бохург ду кхолехь вай даа а до. Цундела вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадата, АллахӀ Делан къинхетам цунах хьаьрча а хьаьрчина, кханалерчу къематан дийнахь терзан тӀехь вай и караян лууш делахь а, оцу Ӏамал-Ӏибадатца бала хила безаш бу вай. Оцу Ӏамал-Ӏибадатца бала балахь, и Ӏамал-Ӏибадат девзаш хила дезаш ду хьуна. Цуьнга сатуьйсуш хила везаш ву хьо, хьо и чохь дӀадуьйцуш хила везаш ву хьо. Айхьа леррина лелош хила долуш долу хӀума хьуна муха хуур дац, ахь чӀогӀа леррина лелош хила долуш долу хӀума хьайн доьзале дӀадийца муха хуур дац хьуна? Ца хуийла дац иза. Хьуна дика а хууш, хьуна деза а дезаш, хьо кхета а кхетта хила долуш долу хӀума хьуна хьайн чохь дӀадийца ца хуийла дац. Ца хаахь, вай тӀехула пашол беш хилар гучудолуш ду тӀаккха. Вай иштта цхьа гӀопал а хилла, ледар а хилла, вай некъ беш хилар гучудолуш ду тӀаккха. Цундела оцарех вай ца хилийта, оцу кепара некъ бечарех вай ца хилийта, вай хӀуманна бала бош хилийта, и хӀума вайна довза дезаш ду. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и леррина еш йолу Ӏамал-Ӏибадатех вай само муха хир ю? И муха гучу ер ю, иза ду бахина цо тӀаьхьа тӀедогӀучун чохь Ӏеламнаха: «واعلموا», аьлла, «أن أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل». Шуна хаийла аьлла, гӀоле хила йолуш йолу Ӏамал, аша еш хила йолуш йолу Ӏамалшех гӀоле хир ерг а, даима аша еш ерг ю шуна и кӀезиг елахь аьлла. Даима аша еш ерг и кӀезиг елахь. ХӀокхахь ахь дуккха а йина йолу Ӏамал гӀоле ю хьуна ца боху, хӀокхахь ахь даима еш ерг гӀоле ю хьуна боху, и кӀезиг елахь. ХӀунда аьлча хьан даима ахь лелош долу хӀуманца хьан бала хилар гучудолуш ду, хьан цуьнца ойла хилар гучудолуш ду, хьуна и дезаш хилар гучудолуш ду. Цхьацца бахьанаш санна и дукха дан карах ца долу хьан иза, амма бакъду хьуна и дезар гучудолу. ХӀунда аьлча ахь и дӀа а ца тосуш лелош хилча. Цундела еш йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадата вай массара дукхе Ӏалашо хила еш яц вай? Дика Ӏалашо хила еш ю вай. И дика Ӏалашо хилчул тӀаьхьа тӀаккха дукхе Ӏалашо хила еш ю вай. И шолгӀаниг хьалха а даьккхина, тӀаккха дукха еш ерг тӀетоха дезаш ду вай. ХӀинца тахана вай еш йолчу Ӏамал-Ӏибадатех, хӀинца хӀокху хьадисех вай кхета а кхетахь, вай я дика Ӏамал-Ӏибадат яа гӀертахь, вай цуьнца бала болчарех а хилахь, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна йина йолу Ӏамал-Ӏибадаташ, вайна бина болу хьехамаш, цо вайна дийцина хьадисашкахь долу хӀумаш царний, Ӏеламнаха цунах а вайна пайда хьалуш, шаьш хьехам бечу хенахь олуш хилла-кх. ТӀаккха Ӏубайд бин Ӏумайр олуш цхьа воккха Ӏелам стаг ву, цо аьлла: «يا أهل القرآن», аьлла. ХӀай Къуръанца бала болуш болу нах, аьлла, кхайкхам беш хилла. «طال الليل», буьйса яхъелла шуна, «لصلاتكم», аша деш хила долуш долу ламаз дан аьтто болуш еха буьйсанаш ю шуна. وقصر النهار لصيامكم, шуна денахь марханаш кхаба денош дац делла шуна. فاغتنموا, пайда эцалуш, хӀонс ю шуна, хье кийча, хье эцчахьана йолуш, пайда эцалуш олуш хилла. ХӀара маца олуш хилла? Ӏаьнзама тӀееанчу хенахь олуш хилла-кх цара. Ӏаьнзама тӀееанчу хенахь, вайн буьйсанаш яхъеллачу хенахь, вайн денош дац деллачу хенахь, дукха хьолехь адама денахь болх беш хуьлу, цхьацца кадетташ хуьлу. Буьйса зама тӀееанчу хенахь Ӏадатехь паргӀат хан хуьлу. Къаьсттина хьалха заман чохь хӀинца санна свет ца хилла, интернет ца хилла, хӀинца санна денахь санна адам арахь хуьлуш ца хилла, къаьсттина буьйса еха хилча, и еха буьйса а, бала боцучарна, Ӏамал-Ӏибадате хьовзо хьекъал доцучарна яххалуш и буьйса, кӀорда а еш и буьйса, наб ян кӀорда а еш хуьлу и буьйса. Нагахь санна хьо цхьа пайденна хӀума деш вацахь. ХӀунда аьлча 5 даьлча, арахь Ӏаьржа елча, юха Ӏуьйра 6 даьлча бен, 7 даьлча бен арахь сатосуш ца хилча, еха ма е и буьйса. Амма бакъду, хьуна и пайденна хьовзо хиъча, тӀаккха еха ца хуьлу иза. Цундела хӀара буьйса тӀееача, хӀара денош тӀедехкинчу хенахь, хӀокху Ӏаьнан баттахь цара вовшийн кхайкхамаш беш хилла-кх. Массо а хьехамаш бечара хьехархоша шайн мутӀахьимашка олуш хилла, само яйтийта, пайда эцийта. ХӀинца тахана уггар хьалха ас сайга, тӀаккха вайга массаьрга кхайкхам бу-кх. ХӀара Ӏаьнан зама тӀееана. ХӀокху Ӏаьнан замангахь вай марха кхабар тӀехь сутара хила дезаш ду. ХӀокху Ӏаьнан заман тӀехь вай Ӏуьйкъа денъяр тӀехь сутара хила дезаш ду. ХӀокху Ӏаьнан заман тӀехь Къуръан дукха дешар тӀехь вай сутара хила дезаш ду. Хьовсал, Ӏибадаташех, уггар даккхий Ӏибадаташех ду ламаз. Парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа гӀоле дерг Ӏуьйкъана деш дерг ду аьлла. И Ӏуьйкъе мел пайденна ю вайна массарна а хезна. Ӏаьнан заманахь санна Ӏуьйкъе хьала а гӀаьттина, Ӏуьйкъе ян йиш йолуш хан йогӀуш яц. Шорта хан ю хьуна Ӏуьйкъе ян. Хьан бӀаьста карах ца долуш дерг Ӏаьнан зама тӀехь карахдер ду хьан цкъа. ШозлагӀа, Къуръан дешар, хӀокху кхайкхамехь бечу хенахь, يا أهل القرآن аьлла, хӀай Къуръанца бала болуш болу нах, Къуръан дукха доьшуш хила болуш болу нах, буьйсанаш яхъелла шуна олий кхайкхам бечу хенахь, Ӏуьйкъена хьала а гӀаьттий, ламаз тӀехь доьшийла ахь иза, я вуьшта доьшийла ахь иза, Къуръан дукха деша боху вайга. Къуръан дукха дешарций, жуз дешарций, ши жуз дешарций, шен цхьа рогӀ лаьцна а, шега дӀадахьалур дерг тӀе а лаьцна, хӀокху еха буьйсанаш йолу заман чохь ламаз дарций, Ӏуьйкъе денъярций, Къуръан дешарца тӀекхета дезаш ду и вай. ХӀинццалц ца хиллехь, бӀаьста вай карах ца даьллехь, гуьйран вай карах ца даьллехь, хӀинца хӀокху Ӏаьнан заман чохь вайна тӀекхета дезаш ду. Цул тӀаьхьа марха кхабар ду вайна. Марха кхабар мел деза Ӏамал-Ӏибадат ду хаьа вайна массарна. Парз мархин баттахь иза мархин хьокъехь шорта хӀума дуьйцуш хаза а хеза вайна. Амма бакъду, парз мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа суннат мархица бала хила безаш бу. Шен Ӏамал-Ӏибадатца соввала гӀерташ верг, хӀинца вай хьадисехь дийцинарг, оцу суннат мархин хьал хууш хила везаш ву. И даржехь ша соввоккхуш долу хӀума дуй хаа дезаш ду цуьнан. Оршот еарин денахь кхобийла цо, я бутт буьзучу хенахь кхобуш долу кхо де кхобийла цо, я кхо марха бен ца кхабахь, баттахь кхо марха бен ца кхабахь, лахара барамехь и кхо марха кхаба гӀерта хила везаш ву. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإن بحسبك أن تصوم كل شهر ثلاثة أيام». Баттахь кхо марха кхаьбахь, кхо марха кхабар а тӀелаьцна, вайга сутара деш кхабар ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها», хьуна хӀора диканех иттуза сов ду хьуна аьлла. ХӀора цхьана мархех 10 марха хуьлу хьуна аьлла. Вай иштта и хуьлуш хилча, «فإن لك صيام الدهر كله». Нагахь санна хьо оцу кепара хӀора баттахь кхо марха кхобуш хьо дӀаваха хьан карах далахь, хьо шеран марханаш кхобуш ву аьлла хьуна дӀа а язйор ю хьуна боху. Шеран марханаш, хӀунда аьлча кхаа марха дуьхьал 30 марха дӀаяздеш ду хьуна. Шер чохь 12 бутт бу, парз марха ахь и так кхобуш ду. Бисина болу батташкахь кхо марха бен ахь ца кхаьбча, хьайн вирд дина тӀе а лаьцна, хӀора баттахь кхо марха кхобур ду сан хьо дӀавахча, хьан тептарш тӀе хьанех кӀант хьанеха шеран марханаш кхобуш вара даима ша дийна волу заман чохь, дуьнен чохь аьлла, тептаршкахь дӀавазе хир волуш ву хьо. Цундела къаьсттина хӀара Ӏаьнан зама тӀееача, бӀаьста вай карах ца далахь, оцу агӀонгахь сутара хила дезаш ду вай. Цундела вай таханлера берриге хьехам Ӏалашо хӀун ю? Де деха ду, буьйса еха ю, де доца ду. Марха кхабарца тӀекхетар вай, Ӏуьйкъе гӀаттарца, денъярца тӀекхетар вай, оцу Ӏуьйкъана Къуръан дешарций, Ӏуьйкъа ламаз дарций тӀекхетар. И шен расписанина тӀетоха вай карах далахь, тӀаккха вай хьехамех пайда оьцуш деш ду, нагахь санна вай карах ца далахь, тӀаккха вай гӀопал хилла дӀадоьлхуш деш ду. Оцу АллахӀ Дала и шайта эша а дина, пайденна хила долуш долу хӀума хьа а эцна, и дуьззина дан гӀерташ, тӀехь некъ бан гӀерташ, кхочушдан гӀерташарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.